we made this film 2 years ago, and that was after the pandemic, and we had to go through a lot of restrictions, and we are really glad that we are able to showcase now yung film namin na pinaghirapan namin noon. The main purpose of this film exhibition was actually to gather Ilocano filmmakers, not just in Ilocos Norte, but some of them came here to, be with us and then to, of course, showcase what culture they have in their provinces or in their communities, and then it's up to actually the audience to really appreciate these Ilocano films. Okay, we're here at sa Arte Luna. Yun po yung Pelikula Ilocana exhibit from Melbourne. Direct Melbourne. Direct, saan na ba nagpalabas sa mga film fest? Iyan lahat. Thank you, akong Glenn, for this one. When it comes to yung Ian Latio po, first na ipanood ko siya, official selection dito po sa Tancong Film Festival ng province, first Tancong. And then it's actually the first one to go out of the province. So nakapunta po siya na International Film Festival ng Batanyor, Nabunturan Film Festival of Nabunturan, Cine-Animo ng Azanis, Cultural Center of the Philippines, Lawan, Alternativo, at marami pang yung kung saan ipanood yung Real Latio. Congrats, direct. Actually, naalala ko yun kasi that was before the pandemic pa yun. And isa ka sa mga parang I know na ang laki ng potential mo. You have been, you push the limits na boy napunta sa New York. Kung ano yung iniisip mo before na gumawa ka. Ever since ba, dinig mo nang maging gumawa ng pelikula para sa atin? Actually, ako Glenn, nag-start ako magsulat nung elementary ako. Short stories, nagda-drawing extension ko sa maliit na booklet. Siguro dun din nag-start yung pagkahilig ko sa mga oral traditions ng municipality ng Poway. Kasi every time na may tumba, just like November 1, I have to roam around and then take a look at those tumba and then kino-compare ko sila. Bakit yung district na to, walang kaglalagay dito, something like that. So, doon din nag-start yung feeling ko sa oral traditions. So you've been really detalyado talaga yung mga lahat. So it was really siguro napaka-fun growing with you. Ngayon yung dream mo naging para nandito na siya. So ano pa yung mga future na gagawin natin? Naisip ko akong Glenn yung film exhibition na to matagal na. Pero ngayon lang talaga na motivate ako to push this film exhibition. Napakaraming kwento dito sa Poway, napakaraming undocumented, unrecorded, and unpublished na mga stories na pwede nating gawing film. Tsaka, ang ganda din ako na ipalabas natin yung mga pelikula natin outside sa province, outside the municipality. Kasi sasabali din yung culture tayo, the languages, especially in other countries, ma-appreciate the United culture tayo. Yes, actually, ang laking tulong ng ating ng aming province sa mga tumulong sa pag-push talaga ng pelikula Ilocana dahil iyon po yung nag-pave way para pumunta sa pelikula. So, alam ko na nandiyan marami sina Governor, sina Sir Ayan na nandiyan kanina nag-message at alam ko na kakayaan mo kaya you're so young, you're so and alam ko na siguro pagdating sa edad magiging magkailan siguro isa ka na rin sa mga alam ko po hindi ko na tagalan pa. So anong masasabi mo sa mga iba't iba sa nanonood ng Apple Lens sa papakita ko papanood ko yung Ian Latio sa mga audience? Para panoorin natin yung Ian Latio, yung mga videos, of course, nakamilan sa kanyang channel. Yun.
it's in the appreciation. We have to appreciate yung mga local talents, yung mga local skills natin, yung mga local filmmakers natin as well. Kasi sila yung bumubuo ng national cinema. Yun yung sinabi sa akin Sir Ted. He actually challenged me way back 2021 to champion Ilocano filmmaking. So, siya na po yung chair natin ng NCCA, National Committee on Cinema now, 2023 to 2025. So, this is now my answer to the challenge of Sir Ted. I am hoping that marami pang mga support yung makukuha ng Pelikula Ilocana Film Exhibition because this is the first edition of Pelikula Ilocana Film Exhibition, and I'm hoping na mas marami pang maka-appreciate ng ating local talents, ng ating local filmmakers, and of course our local story. Maraming salamat. At ayun, tapos na. Sana para natin tangkilikin po natin yung mga ating traditional na movies dahil dito lang sa Ilocos Norte at sa yung mga nanonood from abroad panoorin. Yan. Thank you. Lengan anyo tiya sa sugda anapalalo o Kristiyano sa kakabsat mi Wala na. Tekan dila ko. Anak, aglo-alo ka ng sister. Tekan dila ko pa. Kama. Ave Maria, napugati grasya, niya po Diyos sa laking kasika, tiningkasatan ka rin kiyami, nababayin ng kasatan ka rin kibodichan, manikisan sa Maria, ngayon natin ka, natin ang mga Tipurgatorio, adayo na yamay pada, dagiti tukita, dagiti rigat yung katsayam, dagiti ang timasaga. Siyak ni Benny, nga asawa dito yung manglwalwalo, ididamo nga alabanda nga manglwalo, kinoy ko yung kumot nga nagsakripisyo. Nga may didamo ko sangkong umawat, nga may diagbaybayag nga manglulwalo nga ato ti mga yayab, inanusak ti nagsakripisyo nga nang kuyukin ko na kamaawat akong. Tiga po na tayo isong arod, ti tradisyon. Ti mininakay tayo nga kailangan nga malaluan ti siyam nga aldaw. Belo nga puraw. Idi nga 1993. Bado nga puraw. Idi nga 1993. Paldaken blouse. Belo pay nga puraw. 1993 apo dagitoy nga kay papanan na isimsimbolo na wenno kay papanan na iti puraw nga arwaten wenno bado panagdaldalos nadalos nadalos nga nakem nadalos nga kapanunutan ken nadalos nga panagpuspuso adan to malalwan tayo naman ke ije to man sungada na itun maminsan nga aldaw itun maminsan nga aldaw santuman adamal lagi pon ano sungadan to manang
mamari ka nga ko. Pero may Isap-sapan ito nga. Wow. Namtay ko na ka. Kanang pagluganan tayo, kung may nakadadayaw, kung may dagasin ka o mga lugam may. Dorto latan ati kung kuna nga rod manan ngumno awan dorto. Porbiera. Kadilakan. Kadilakan pulatan. Magmagnatay to. Magmagnatay to amin nun. makapagnatay mo amin. Wamat nga, no, dahil ito nga kapudo na ko. Oh, wow. Mo, ada may mga alakanyak, ako umayak. Ada mga Wala mo nga raw, wa. Di umay daktong dalaon mo, yururay kayo. Wow. Sundo-sundot. Puso nga rumayray-ray, taasim ari agsarday. Puso amang linglingay, kadagiti kararwang aumar araraw. Taasim kataputing kaipaay, di kapsat mi aking musay, itisidong gimong miana santuan, iti puso anay langitan. Di mukad isingero na sambit dagiti basbas, sulnangay na naramit. Ikapo mo Jesus, din ka panakasaplit, ken panakabalangat mo iti siit. Pudno ken rumbeng unay nga masapul nga mairami dagitoy nga lulwalo nang nangruna iti pasyam. Dagitoy nga kankanta nga may yataday ken may parbeng matlay nga para kadagiti minminatay karkararwa iti nang nangruna iti panagsyam. Nang nangruna dagitoy no adda pay laeng mansayag ti bangkay ket masapul nga masyaman. Itinagan ti Ama, kagana ti Espiritu Santo. Sadaka, dinyog tipika, tabakrang Tinakasursurwak ka dagitoy nga kankanta dagitoy mutla ang natataingan idi nga agtawen akon iti bayente nga agpangato. Sumursurat ako nga kadagitoy nga bababakit natataingan nga makipaglulwalo nga numan pay oral practice nang nangigakon naiprak-practice kon. Apo Diyos, pakawanin na kapag di basbasul ko, rinanggasan kayo din ito si katinang bagunay nga ama na marusakin ng isalakan kanyak. Tunggal nagbasulak tinong palkuti niya, wis kanyak tirimonyo ket sinukir ko tibilin mo. Naikankantamin, naiyar aramid min, iso nga nasursurwanak, ken nagtalinaad mo ti kapanunutak nga aywan masapol nga maiaramid, ken mapraktis ko. Tapno iti kasta adamot iti pakalaglagipan. Nasaan laing dagitoy taga Pasil wenno taga Baliga, sungadan ti inak malalwalwan. No di pay ket adda pay iti sabsabali nga luglugar, ti sentro ti ilimi nga paway, adda pay nalalwak idtoy lawag. Ket dagitoy nga agpalwalo wenno maseknan ket agi-request da no kwamet nga ilwalo wenno ikanta dayjay puso nga rumayrayray ken responsoryo. Tanasaya at ngamin ti kay papanan daytoy nga puso nga rumayrayray para kadagiti metlaeng minminatay. Iti Diyos ni paninatunan, di kararwa, dahil minatay, sa pay
ay kumatang mapakawan, di basol lang ay nalaylawan. Iskorong, iskorong, ulit na bilagong. Lunes, Martes, Miyerkules, Jueves, Viernes, Sabado, Domingo, Lunes. Nakalang ikasapunan, nagkaibato. Naliday a panunuten ken ammirisen. Pananglipat iti maysa a kultura nga intay ipan panakkel. Nakakaskas ang no innak dingdinggen, kapapatyan dagiti agtutubo ti sumaganad a paspasken. Saan ko abilangen no manu a tawtawen, adu a sakrifisyo iti naglabas a panawen. Intuloy ko nga inaramid ket jak pulos insardeng, dimteng man ti anyaman a klase ti sairu angol wenno didigra. Kasano a kabailan a mayalukoy dagitoy iti agdama. Pudno a napateg kanyak dagitoy a banbanag. Ingganat kabailak ken addaanak siglat, kired ken pigsa. Addaak mangibin sa bensa, ken mangmuliak itan a panawen. Tarigagayak latta a maitultuloy daytoy a kultura a namulagatan nang nangruna ditoy kailukwan. Ngem iti sabali a bangir a kasasaan no mayarig mabalinkon a panawan daytoy a tradisyon kang runaan ita a karigat ken kaletdaang iti sitwasyon. Suko di na makita itao, ako kasyan na kami, Kristo timoden na kami, ako bakawane. Kadagituyon nga kaslang naipasnek ken naipasagipsip kanyak iti pasamak ken tiyempo iti daytoy nga pandemic. Masapul kung kunak iti kapampanunutak nga maiyallati wenno may practice ko nga nalaing maisurok kadagiti ubing natataingan man ken dagiti dadduma pay nga interesado nga mangsursuro iti daytoy nga kankanta wenno daytoy nga tradisyon kun kultura ti minminatay. Ay, responsoryo. Edit mo na na po. Laglagi pen. Laglagi pera po Diyos ko. Nasursurok dati nga kanta nga puso nga rumayray-ray kadilulang ko. Takang kanayon nak nga sursurot numapan makilwalo ide. Kit ita kayat kumet nga maipa sagip-sip kadagiti nabubing. Tatapno adan tumit pakalaglagi panda kanyak intuntsak ti amok pubusay. Ta nilulang ko idi isumit ti impasuro na kanyak tatapno adan tumit among balasang kuno awanak kunanak iso nga kayat kumit nga maipasursuro kadagito nga ubing ita iso nga adda kami nga mangisursuro kadagito ubing tatapno saan nga magpukaw ti tradisyon ili nga paway tatilaing paway ti makin tradisyon kadaytoy nga kanta nga puso nga rumayray-ray no adamin minatay. Iti puso anay langita.
sursurok ati pus oro may ray tap no musa ito dagitay mangidada ulo ka dati nga kantang ket isun to nga da kamin to nga makaamo ka dati nga kantang ket isu da kamin to iti mangida ulo no da ag sinadag minat nga nagminatay. Kagito'y matak sipsiputad dalaeng. Diyos kaiglig nganto dagiti saka iting silo marmatan naket idem tasim kanya tamay may saak kemas na yanak. Kida ito'y daan tayo iti pandemic. Inakpan panunutin ken mulmuling lingak dagitoy nga karkararag. Nga ututubek no awanak ton ditoy rabaw ti daga. Ket masapul nga maiyalatiw suro ka dagitoy nga ububing. Masapul nga practice ka dagitoy nga ubing, rosaryuman, kankantaman, kada iswamin nga ramen tilulwalo, masapul nga practice ko kadakwada. Dagiti struktura nga aglawlaw kanya tayo kat mangipakita ti kinabaknang ti material culture tayong Ilocano. No kayat mo nga awaton no kasano nga may dumduma, kasano kinapintas, kasano kauneg ti biyag ni Ilocano, ti pagsanggiran tayo kat di kitay may sasao nga tradisyon. Uray pa iti oral traditions kat hanga makikita, hanga masagsagid, kinhangad dala ditta, may sa dato nga kakaimportantean nga parte ti may nga kultura ti tattao. Dagiti kararwain dengan anyo ti asa sugda napalalo. Ti balor kinapatug ti may oral tradition kat aggapo kada di proseso. Proseso nga digitoy kat mabalbalikas ti duma nga tattao from one generation to the other kindigijay biag digijay nagsasao kada digitoy nga tradisyon kat may tipon kada di istorya mismo. Sapay kumata sa anda nga may wawawa kit maawatan da kumati tradisyon ti nakaitaw anda nga ili. Siya tao imatangan nyo ti kainget ti purgatorio dagiti kararwain dengan anyo ti asa sugda napalalo o Kristiyanos akakabsat mi amanga nasa endagiti tuok mi iti irot dagiti kawar mi asirerepel sa kakilimami ti kaasiyo kadakam isnegyo ikakasidakam iti Diyos Apo dagiti kararwain dengan anyo ti asa sugda napalalo amangan anagdarang ti apoy nga dagito